Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 26 July 2025. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Lero ndinena chilungamo chokhachokha posatira zimene zachitika dzulo ku BICC, pamene chipani cha DPP chimakapereka mapepala ake mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Peter Mutharika. Ndipo ichi ndikunenachi ndi chilungamo chimene chikuchokeranso kwa Malawi, kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji, ndipo kwa anthu amene amakonda chilungamo komanso kukonda dziko lawo ndi amene ati akondwe nayo kwambiri audio imeneyi. Koma kwa amene amangoyimbira m'manja zina zilizonse ndipo samafuna kuyima pa chilungamo, lero kuti ndiye nditukwanidwa, lero ndiye ndinyozedwa, lero nditchulidwa mayina, komano ine ndilibe nazo ntchito, chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo. Ndipo ine ndidzapitiriza kuwayimirira Amalawi, kuwayimirira Amalawi mopanda kuyang'ana nkhope. Paja ine sindimaonatu kuti khaya kwathu ndikumulanje, kumenenso kuli kwawo kwa DPP, khaya kuthyolo. Ine ndimangoswa kuswa. Zili ndi inu, chilungamocho chikunyaseni, zili ndi inu muchitenge, zili ndi inu musachitenge, koma ineyo chimene ndikunenachi ndi chilungamo chache. Ndipo chilungamocho tichiyambe chonchi, kunena kuti dziko lino ndilotembereredwa, ndipo di Satana anayenda wapansi, chifukwa anthu ambiri ndi okhumudwa, sanayembekezere kumenera kuti a Peter Mutharika angaphonye penalty imene ayiphonyera muja. Ndipo anthu ambiri ndi ozizidwa, and izizi tinene chilungamo chache, ngakhale ulo ainyanke amu DPP mo akuziwa kunena kuti apa ndiye tambwita, chifukwa Amalawi sanayembekezere zimene zijazo, poganizira mavuto ochuluka amene Amalawi akukumana nawo. Ankayembekezera kunena kuti dzulo lija tiona DPP akupanga mgwirizano ndi ya UTM, koma sindikudziwa kuti kapena a MCP wa akusambirani mankhwala, akupitirani kudambwe, kapena iwowa ndi asataniki, chifukwa zimene zachitika zija, that's not normal. And munayenera kuti muzifunse anthu inu, malidala inu, kodi zipani zanuzi mukamazipanga mmafuna mukamuyimirire ndani? Chifukwa ngati ali Amalawi, ndiye pamene pajapo palibe chimene chachitika. Ukamamvesera mkatimo, zikumveka kuti anthu akhala akukambirana usiku wonse wazana pakana kucha kwa zulo mmathukoloko, matebulo kumamenya mkati, a UTM kumakula mtima, a DPP kumakula mtima, kumanena kuti sangagwirire ntchito limodzi. Ena ukamamvesera kumanena kuti ayi ayi, a UTM Kabambe ati amafuna upresident, ndiye a DPP akana. Ukamamveseranso mbali inayo, ukumamva kunena kuti iyayi, a UTM anazichepesa kunena kuti ife chabwino mutipase usecond position, vice president, tigwira nanu ntchito. Ndiye uko kumamveka nkhani ina kunena kuti a DPP amanena kuti ati anthu onse angobwera adzagwire nawo ntchito limodzi, vice president amusankhe wawo wa iwowo, koma enawo angobwera. Ndiye ndikumanena kuti aa jamani, oloti ukwati umene olo chinkhozo chimene sichikhomedwa popanda akuchimuna kapena akuchikazi. Kodi inu mgwirizano ndi mgwirizano, anthu angangobwera kuzalowa mu mgwirizano, kenako mukawauze kuti, "Ah, iweyo Kabambe uzakhale ujeni minister wa finance, komanso tidzakupasani maministry 8"? Kodi tu president ndi amene amasankha maminista? Nanga mutamusankha Kabambe kukhala minister ndikukhalapo 2 hours ndikumuchosa, akadandaula kwa ndani? Izi ndi zokhumudwisa zimene mwapanga inu ku Malawi kunoko, chifukwa mmene akuonekera president wathu ujayo kapena president wanu ujayo, chilungamo chake, kodi kampeni ayikwanisa? Ayikwanisa? Anayenera munthu wina wamphamvu wokuti azithamangathamanga mmene alili Kabambe muja. Pamene pajapo usi umene timawudikira ku Italy, ku Romu, woti utuluke, timawudikira usi uja wa blue komanso wa red. Koma apapa mwambwita. Amalawi akhumudwa kwambiri ndi inu atsogoleri a zipani. Kunena kuti simukupanga za iwo, koma mukupanga za m'mimba mwanu, za ana anu ndi akazi anu. Zimene zachitika zija ndi zokhumudwitsa kwambiri, koma aliko ena manjanjawidi amene akukuyimbirani m'manja ndikumanena kuti, "Ah, Your Excellency, you have done a good thing. This is very, very fantastic. This is very, very beautiful." Atokunamizani. Kuli anthu oyipa kwambiri amene samafuna kunena chilungamo. Ndipo zikanakhala kuti zimatheka kufuta mmene munthu umapangira alabala, kufuta chinthu chimene walakwisa, mukanafuta running mate yotu ndikubwereranso ku drawing board ndikuona kuti kodi chalakwika ndi chani. Koma ndikufuna ndikuwuzeni, abale anga a DPP komanso inu a UTM, mwalakwira Amalawi kwambiri, ndipo Amalawi akudandaula chifukwa zimene zachitika zija si zimene akaziyembekezera. Ndipo dziko linolo sindikudziwa kuti kamene anatilozayo ndi ndani. Inu zoona, atsogoleri, mwalephera kukhala pansi pamodzi for the sake of Amalawi? Ndipo tiyathokoze awawa a AFORD, tiyathokoze amwene Fumbo, komanso tikupempheni inu ena amene muli kunja uku, chonde tabwerani pamodzi, mukhale pansi. Izi zachitika ndi mistake ya daladala, koma ikhoza kukonzedwa anthu inu mutakhala pansi, a opposition nonse, ndikugwirira ntchito limodzi. Komanso inu a Northern Block, zimene mwapanga zija ndi zabwino, koma inuyo a DPP mwalakwisa kwambiri. Anthu samapanga choncho iya, ziko osalipanga choncho. Kodi fear yanu makamaka ndi chani? Fear yanu inu a DPP, ndakudandaulani kwambiri. Ndipo Amalawi pena paliponse, ngakhale chigawo chapakati chimene amayimba mafoni kudandaula, chifukwa anthu ankayembekezera kuti mupanga mgwirizano ndi UTM. Ngati akabambe zikutchukazo ndi zoona kuti iniyo mwakana, Mulungu akuyendereni. Komanso akuluakulu akumene koko ku DPP, ngati zikutchukazo ndi zoona kuti iniyo maayitana anzanu pa tebulo ndi cholinga kuti mzangu apasa ma position ena ndi ena, position number 2 simukuwafuna kuwapasa, ndiye tikhoza kunenanso kuti zija ankanena Atupere zija ndi zoona. Mukuzikonda kwambiri, mukuzitenga inuyo ngati kapena ziko lindi lanu kapena chipani chanu ndi chili madolo. Pamene paja kukuuzani chilungamo chopanda chigamba, mwambwita penate, mwaulusa penate. Ndipo zija ndinanena 3 months ago zija ndiye kuti ndizoona. 3 months ago, Amalawi mukumbukire, ndinakuwuzani kuti ma alliance wasatheka bwinobwino, chifukwa mkati mwa zipanimu alipo ena amene alandira ndalama kuchokera ku MCP ndi cholinga kuti azikana ma alliance. Enawo ali ndi milandu, anaopsezedwa kuti mukangololatu kuti mukhale pa alliance tizakumangani. So ku DPP aliko amene analandira ndalama. Chilungamo chimene chocho muchiziwe ya bwana, chifukwa tu vuto tu si president yotuyo, vuto ndi anthu omuzungulira. Ndiye tubolanso tu abale akana kumutenga Gangata yemweyo tu akanenedwa, chifukwa che Gangata yotu ndiye ali ndi anthutu. Iya, ndiye bolanso akanamutenga Bright Msaka yotu. Ndiye ichi chilungamo chake chonena kuti aliko manjanjawidi ena amene alandira ndalama kuchokera ku MCP, ankati komanso akunja, including anthu opemphera amene amapita nayimba mafoni kwa mapurezidenti wauza kuti osalola tuya, musatenge munthu ina tuya, imfa ikhoza kutipeza. Alikonso ku UTM kuena amene alandira ndalama kuwauza kuti chonde musapange tu zimenezozo, osapanga mgwirizano ndi DPP. Aliko ku UTM, komanso ku AFORD aliko amene alandira ndalama. Ndipo sinkhani yofunsana, anthu ifeyo takhala tikumafunsa kuti kodi chejeni chezingani ali kuti? Chezingani akusowa tu. Chezingani alikonso kumeneko ku AFORD amene alandira ndalama. Ndipo ambiri inu musandifunse, nokha amene maansala mukuwadziwa kuti ku AFORD ku aliko mkulu winanso alandira ndalama amene ati amuuza kuti azikana za mgwirizano. Kodi tu ziko lino ndi loopsa? Ziko lino anthu amakonda makobiri koopsa, makobiri kusiyana miyoyo ya anthu mmene akuvutikira Amalawi, kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa, Kotakota, ku Mchinji. Kunja kukuli njala, mankhwala muzipatala mulibe, ana akulephera sukulu, fetereza ndi uyo anadulayi, ziko ndili ladula, china chilichonse chakwera, kumangozuza anthu. Koma ngati ali mankhwala, Ngati uli usataniki, ayi, tikuthokozeni inu amene mwasambira a opposition, mwasambira mankhwala amphamvu kwambiri. Ndipo mwinanso pano tinati tifunse kuti kodi inu a UTM ndiye mupita ni ndani, kapena mumunyengerera Atupere mukhale pamodzi mupangane, popeza ndi inu anyamata nokhanokha? Mumvanso kumene kumawa lino, Atupere lero lino apita yekha, mawa linonso a UTM apita okha. Simukugwirizana, ziko likhasi. Sindikufuna, sindikumvesa kuti makamaka mmafuna chani, chifukwa apapa mmene zavutiramo ndiye kuti Atupere ndi Kabambe akanayenda limodzi, koma ayi, sapanganso tu zimenezi. Naye Atupere ayenda yekha, nawonso Akabambe wayenda okha. Ndiye tukuli ma running mate, ma running. Tiona ma running mate kuchokera lero pakana mawa, kumazifunsa kuti abale, kodi inu mwati uyu ndi ndani? Wina akapusa sakafika nawo uko, chifukwa akhala atamangidwa. Anthu awa ndi oyipa. Ena anu anakucherachera milandu ya daladala ndi cholinga kuti maloto anu ofuna kutukula dziko lino asachitike. Ndi mmene tuzilili. Koma Amalawi ndi okhumudwa kwambiri, ndipo musanamizidwe. Ena anu mmafuna kumamuuza munthu zonama. Nanga si andaleso amafuna kuuzidwa zonama? Koma Ambuye kumene muliko, ngati audio ingakupezeni inuyo a APM, komanso chechaponda, komanso chemphepo ndi akuluakulu anzanu, muuzane kunena kuti pamene pajapo tamisa penalty, ndipo Amalawi ndi okhumudwa. Ena akufuna ati azikulimbisani ndima kumakuuzani kuti bwana, iyi anthu akukukondwererani, ati mwachita bwino kwambiri. Imene ndi mistake yayikulu imene sinayenere kuchitika kwa inu. Nkhani yomaliza siku la lero ndikuwalirira Amalawi kuzera ku ma water board. A water board, be it kaya kumpoto, pakati, Eastern Region, Southern Region, a water board akuzuza anthu kwambiri. Inu mukudziwa kuti a water board ayambano kuchosa ma prepaid meters, kumayikanso pano ma postpaid meters, chifukwa anaona kuti somano akulephera kuba bwinobwino. Anthu amene wandu okuba, ndi atabwera ma prepaid meters, revenue inasika mmene ililinso ngati ku ESCOM. Motero kuti nawonso a ESCOM posachedwapa ayamba kuchosa ma prepaid meters, kumayika ma postpaid, chifukwa akuona kuti sakulemera mmene akalemerera kalemu. Nkhani ndionena kuti katangale kumalawi kuno wakula kwambiri. Tidanenapo mbuyomu kunena kuti ma prepaid meters wa ali ndi nthawi, amafunika achite meet international standards, pobwera pozera pa token identifier project, koma anthu sanandimvere ineyo akubomako. Zosatira zake, maiko amene amapanga zimenezi ananyanyala. Zosatira zake, anthu awawa mazi akuvutavuta, magesi akuvutavuta, chifukwa chokana project imeneyi ya token identifier. Zosatira zake, anthu ndi amene atazivutika, azipasidwa ma meters amene ali okuba. Komanso nkhani ina yopweteka ndiyonena kuti mita imati ikabedwa, tiyerekeze kuti okuba abwera kuzaba mita, whether it is outside your house or inside your house, water board akumabwera ndikumanena kuti tikuyikireni ina, mulipire, mugulenso mita ina. Yet this is their thing. Chinthu chindi chanu cha inuyo a water board. Lero mukuzuza makasitomala, ndikuma Amalawi ndikumawuza kuti azikulipirani, azikugulani mamita, chikhalireni chinthucho ndi chanu. Uwu ndi umbava weniweni, kuwalakwira Amalawi. Komanso mabilu akumabwera a abnormal mabilu, and most of the areas kunja kunoko kulibeko mazi. Maziwo amangokhala ngati papepala, koma mazi sakubwera. Anthu Amalawi akuzunzika ndipo akudandaula kwambiri kuti mchitidwe wa kuma water board ukuwazuza Amalawiwo mchitidwe. And pena pakenso ngati akumulanje mwayamba uchisiru kwambiri. Bill olo kukhalatu olo 1000 mukudula, kuwazuza anthu akumulanje, kuwayika panzere anthu akumulanje chifukwa cha uchitidwe wanu wa njanjawidi okuba. Mukuba inuyo anthu akumulanje, Mulanje Water Board pabomapo kumene kunachokera ineyo. Mukuzuza anthu kwambiri, yet ma deal amene mmapangawo mmapanga nokha. So kairo ku Mulanje Mountain ko, kumene ati a UNESCO achita declare heritage site, zinapangidwa kalekale 1985. Lero mukhala ngati ndi zanyuwani. Kunadulidwa dulidwa mitengo konse, kunadulidwa. Lero mazi paMulanjepo samatuluka. Tinakuwuzani ifeyo, musalole project ya mazi yopita ku Blantyre, koma anthu akati ndine wachamba, ndine wamisala, ndikulimbana ndi ati mzungu wapa, apa, wapa MMCT amene anabwera kuno kuzanama kuti atafuna achite conserve Mulanje Mountain, akutengamo zotengatenga. Agalu okuba, zisilu, anthu achabechabe aku aliwononga phiri la Mulanje. Leroli anthu akuzunzika kuMulanje, kutentha ngati kuposa kuNsanje. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukonso kudali kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero pa 26 July 2025.